Halo teman-teman, kakak ada mainan baru nih teman-teman. Mari kita unboxing teman-teman. Kita buka dulu ya teman-teman. Wih, ini ada mobil balap yang warna merah teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Nama mobilnya Lamborghini ya teman-teman. Ini ada yang warna biru ya teman-teman. Nama mobilnya Ferrari ya teman-teman. Ini ada yang warna kuning teman-teman. Ini Transformer ya teman-teman mereknya. Dan yang terakhir ada warna hijau teman-teman. Mereknya Bugatti teman-teman. Widih, keren sekali ya teman-teman.